He moumou pūtea, he mahi ngutu kau noiho hei whakaminamina i te hunga whai tikanga. Koira te whakatau a te Kaunihera ā-Rohe o Waimate i Te Waipounamu, i te whakaaro kia hāpaitia ngātahitia ake ngā ingoa Māori me ngā ingoa Pākehā o te rohe. He kaupapa tēnei i whakatakotoria ai e te Kaunihera Taiao o Waitaha hei whakatutuki i te whakaaetanga Tiriti ki a Ngāi Tahu, otirā hei whakatairanga hoki i te hītori o taua takiwā. Engari he ai ki te Kaunihera ā-rohe, he roa rawa ētahi o ngā ingoa Māori, arā, e kore e takoto pai ki runga i ngā papa pānui me ngā tohu. Tuia he nui rawa te utu. Heoi, he ai ki te māngai tōrangapū o Te Tai Tonga a Rāhui Kātene, kei te hē ēnei kōrero. It's not about political correctness, it's about recognising the history, the fact that uh, Ngāi Tahu were there for many hundreds of years before anyone else arrived and that they actually have names for their area. So to ignore the history of a place is very short-sighted.